Nang ta lapu-an vet alu kethek chot ke, nangthin chepalangno ra nangli ko. Kandak ne ta lahai kelang si kesom lun chot. Ke nangpajipon laplo. Lasi nangtum ta penap ke hem chedam noi. Hem atum manghu prongji. Lasi mo nangtum festival le nangjun chinoi. Ante ko Chaveng, nang ke nangdundelo ma ko, netum det kedam thekthedetji bo ko. Oi Tongdik, ne taro nang thau. Oh, bai, bai. Oi Sarmen, nang ke non along kopi akam lo ko keklem ke? Thangta klem avedetlo ti ko Tongdik, arnivang ason job card ta Bihu bondo ho pu ke jo. Mo Bihu jutdetsi dothuji pu ke ma ko. Oi, oi, oi. Piso chevanpo pute ko Tongdik nang ke. Ih, ko Sarmen ningje tabret ma, monit ta mek prok jok ma. Ih, kesarlo. Oi Tongdik, Chaveng kali ma ko la, hula he. Tongdik, Sarmen. Ko Chaveng, ante nang konat lo ko kedampo? Damdelo ti ko Sarmen, ne ta kijuilo. Chonghoilo ko Tongdik nang ke radio le, lun arjui te ai po chenam lok ma ti ko. Radio le nang ta thirak ri ma. Komat apot pha ko kenam nangji ke? Ai pot pati ko, bang apot le kenam nangji kali ho. Chinilo, in pot heno ko, arju heno di ko Sarmen. Heno di ko. Chonghoilo ko Sarmen nang ta tibuk le otan ke, lahai ke arloso akam ma ti ko. Monit cheplang tabreng ti ta korli. Arloso akam pu ta jokjedetlo ti ko Chaveng. Chuning aning kreng ne pai chivoi jui pen amat. Alang ke pangreng tekang aphak ma cherso do, lasi non ta ha Chengbe hem hor sera kangthum damji pu ko. Ante nang ke Diphu damthu thilo ma ko Chaveng? Damthuji, sita ison soni hem angta chesai kanglang pati korli. E ko Chaveng, ante netum aphan ta nangponji ma ko? Ahoklo ko Chaveng, netum ke nahok ta thekdun longle pinlang. Ladak rong parset abojar chodun chot an avelo. Nangtum nangdun thek phe komarli, hadak ke itum rong ason kali. Choklo ti ko, nangdunlo mati. Ja, ko gari kevanglo. Theklonglo ko, nangthan teng ai nangnelo. Dunlongpo ko di. Tongdik, Sarmen, gari je thamoi, gari damoi ho. Oi, ko Chaveng, ne radio le kachevan tengne det ke ma. Oi, ko ne ta phak an bikang kelang ko Chaveng. Choklo ti korli lahai ke, therak ong nangtum. Ha gari le je thamoi ho. A few moments later. Ason ma ko Diphu pu ke ho. Putong Chaveng ke dodun theklong ne ko di. La-an an amotor ke-ong, la-an an ahem kangtui. Ne ason son ke dodun thekthe ko Sarmen. Nang kailo, ne ta dodun thekthelo, an pina gari ke-ong ke ne ke tovar apek thekthe ko Tongdik. Ho, nangtum lang tap ra kam kali, mo ingbo det ko pulo. Ladak ke hai itum rong ason kalilo. 1 hour later. Oi Tongdik, nang episi nang novel kesom lunlo. An amonit ke-ong, an agari ke-ong, mo nang ingbo det ko pulo. Amonit ta kilu, parle kala jo. Hai re nang ne ko sala nang ta, nang dover adim po ma. Ne ta lahai hem kangtui kelang si som lun jo. Sera ko ya ho Chaveng kelelo. Tong re ma ko nang ta an agari ke-ong le. Dio ko nang orthe teng ai nangnelo. Monit nang therak rai mi-ong. Vang serak nang korli. Ja ho Sarmen ke. Oi Sarmen, pisi kesom lun nang ke? Pisi kilu kar tharing tire mati ko nangtum he. Po ma nangtum aphan nangvanthu binlo. Ekebare ning sak lapong tum aphan. Ko pisi kilu arep mati nangtum he. Po ma nang therak rai mi-ong. Nang ta lapu-an vet alu kethek chot ke, nangthin chepalangno ra nangli ko. Kandak ne ta lahai kelang si kesom lun chot. Nang ta ladak dover si choklek cholo bhai. Nangtum ani ladak dotha malomso ne tovar chotha damlang. Toktak nang damlang, bha ko, nang ke ladak lo ma hem kachekimji. Monit atum kilu ring kita. 3 days later. Komarli, nangtum aphan nangpajiponji an ke nangpajipon laplo. Lasi nangtum ta penap ke hem chedam noi, hem atum manghu prongji. Lasi mo nangtum festival le nangjun chinoi. Ante ko Chaveng, nang ke nangdundelo ma ko, netum det kedam thekthedetji bo ko. Ne ke nangdundelo, athe ne ke achar sovet asakuri ta ladak si dokok apot. Lasi ne ke nangdundelo. Ante ko Chaveng, itum ke kai arjon ta kachekakpo bo ko. Chekak ke, nangtum matha nangne, ne ta ahut aphan ke rong vangbomji le. The next day. Adam non da, gari dam ri ho, dam me jume ho. Nang ta dome thakme ko Chaveng, mo chetong thu nang ho. Dome thakme Chaveng, mo nang hem kevang thu hule chetong thu pame ka nang de. Oi, to, da gari ar noi bang gari dam ri ho. Nang chodun thu binlo ko Sarmen, non ke gari ta konat nangpon pune. Porhi kave atum pu. Ai, non akai porhi he pute. Nahok ta dam thekthe. Chiru rena, hem lepo, chiru rena. Oi, rong parset, rong parset. Rong parset, rong parset, taho. Chiru rena, chiru rena. Hem lepo, chiru rena. Ipai po panthek nangpo. Hai, nemen Tongdik. Hai, nemen ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lapen eso nangkachiningri dothulang. Hala description along neli link piponlo, hala Facebook page pulo nang follow ik vek tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thunang. Kardom.